Hello, a chàirdean, agus fàilte air ais. Cluicheamaid. Dad an uair sin. Ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math agus gu bheil sibh gam chluinntinn agus cluinntinn geama cuideachd. 'S urrainn dhuibh fios a leigeil dhomh ma tha duilgheadas sam bith ann leis a sin. Ach aye, tha sinn air ais. Falbh airson greis. Tha sinn air ais. Bruidhnidh mi, tillidh mi an sin a dh'aithghearr, nuair a tha barrachd agam ann. Zooskira, fàilte, ciamar a tha thu? Agus, aye. Sinn a' dol a chluich beagan a bharrachd Assassin's Creed Valhalla agus, mar a chì sibh, tha sinn a' dol a dh'Èirinn, no a' dol a thòiseachadh an sgeulachd co-cheangailte ri Èirinn. Seo agaibh DLC Wrath of the Druids. Tha tiotal mar sin, chan eil na dòchasan agam. Chan eil mi làn dòchais a thaobh, ciamar a chanadh tu, fìrinn eachdraidheil. Ach tha mi an dòchas gum bi, agus an dùil gum bi e farsaing co-dhiù. Mar a bhios fhios aig a' mhòr-chuid agaibh, tha mi a' smaointinn, tha mi fhìn a' dèanamh geama an-dràsta ann an Gàidhlig nam Meadhan-Aoisean. Mar sin tha ùidh uabhasach fhèin mòr agam anns an DLC a tha seo. Tha mi dìreach an dòchas nach bris e mo shùil. Aye, a bharrachd air sin, tha mi a' smaointinn dìreach gun tòisich sinn agus tha an chat agam suas an seo, so, o, tha sin neònach, àiteigin beagalta. So, 's urrainn dhomh seo, sin fhaicinn aig àm sam bith. Agus dìreach leig fios a thaobh ìrean, ma tha mise ro ìseal, ma tha fuaim ro ìseal. Mura faic sinn Fionn MacCumhaill, nì sinn ar-a-mach. Tha mi ag aontachadh. Bidh e inntinneach fhaicinn cò bhios ann, càit a bhios e, bha na Lochlannaich ann am pailteas ann am pàirtean de dh'Èirinn aig an àm a tha seo, agus pàirtean de dh'Alba. Briseadh-dùil nach eil sinn a' dol a Bharraigh, ach 's e briseadh-dùil a tha sin anns gach geama. Tha mi a' smaointinn. Aye, dìreach tòisichidh sinn agus chì sinn mar a thèid dhuinn. Fada an uair sin, eh? Ach a' chiad rud a th' againn ri dhèanamh, tha cuideigin againn ri choinneachadh air ais ann an Ravensthorpe. Aye, yeah. Fada on a bha sinn air mu dheireadh. Chan eil mòran air atharrachadh. For a new arrival. Who would it be? Ah. Ù, bha na h-aonach. Hytham? Things have not gone as planned. Hytham! Perhaps you can aid me in locating Hytham. What is your purpose with him? I have brought a sampling of goods from Ireland. That is, if I can bring my ships to dock. Azar! I see you've met Eivor Wolf-Kissed. Ah, so you are Eivor. In fact, I bring you a message from Ireland. Teachdaireachd. I know no one in Ireland. The letter is from Dublin's king. Sadly, I seem to have misplaced it. The King of Dublin? Why would such a one write to me? He wishes to expand trade to England. The purpose of my bringing goods here. Azar is from the east, but lives in Ireland now. But in matters of trade, Azar, your king should petition Randvi. He claims to know Eivor. He asked me to accompany you on the trip there. I know no king, and I'm certainly not about to journey to Ireland. Eivor. But first, Azar, you must build a trading post. In fact, where is your trade ship? Ah, yes. An unfortunate incident. Most concerning. Tha mi dìreach ag iarraidh dol a dh'Èirinn leis an fhìrinn innse. Blocked the river and thus my goods. A blocked river hurts all Ravensthorpe. Stay. Okay. I'll put things right. Quest againn ri dhèanamh an toiseach. Eivor is a person of action. Find me later, when the river is safely clear. Of course, my friend. I thank you, Eivor. I will find the king's letter in the meantime. You keep insisting that I know an Irish king. It is a fantasy. What manner of king is it that sends me letters from Ireland? A-nis, tha mi a' cuimhneachadh mar a chluicheas mi. Right. Well, air a' bhàta. Let's go. In. In. Okie doke. Oh, first. Aye, chan eil mi air mòran a bharrachd Assassin's Creed Can't raise the sail yet. a chluiche ann an stream mu dheireadh a rinn sinn, o chionn greis a-nis. Agus tha mi air na h-aon òrain a chluinntinn uair agus a-rithist. So chan eil mi air mòran a bharrachd a chluich idir, 's cha do ruig sinn crìoch a' gheama, agus is truagh sin, ach an ìre seo, tha mi a' smaointinn gu bheil mi air 30 uair a chluich dheth, agus a rèir daoine eile a tha air crìoch a chur air, tha e nas coltaiche ri 60 uair a dh'fheumas tu cur ann airson crìoch a ruighinn. So, dh'fhaodte gun till mi thuige aig àm air choreigin, chan eil mòran geamaichean ùra a' tighinn a-mach an-dràsta, ach chì sinn, dìreach chì sinn, mar a thuirt mi. A bharrachd air a bhith a' cluich seo air an stream, tha mi a' cluich an-dràsta mi fhèin geama leis Ikenfell. Fell? Ikenfell. Geama stèidhichte aig sgoil draoidheachd. Tha e uabhasach snog, tha e faireachdainn caran mar na seann gheamaichean Zelda airson a' Game Boy Color gu h-àraid. So sin a' còrdadh rium. Airson mìos na pròise, tha mi a' feuchainn ri barrachd gheamaichean a chluich anns a bheil caractaran LGBT air adhart. Mar sin, tha mi a' cluich Ikenfell. Chuir mi crìoch air Mass Effect Andromeda, an aon gheama Mass Effect nach robh mi air cluiche. Bha e math. Bha mi a' smaointinn gu bheil, gun dèan mi video mu dheidhinn airson YouTube, but tha cuid de na bugs fhathast ann agus tha iad car èibhinn. So dh'fhaodte gun dèan mi video mu dheidhinn sin, 's dòcha an ath mhìos. Agus a bharrachd air sin, yeah, chluich mi beagan Metroid, Metroid Zero Mission, bha sin math cuideachd, dh'fhaodte gun aithnich cuid agaibh, tha mi, tha lèine Life is Strange orm an-diugh, leis gu bheil geama ùr Life is Strange a' tighinn a-mach mìos no dhà, an t-seann Ah, here's the blockade to be cleared. Hey, hey. Oops. Attack on sight here. Dìreach cho math. Right. Which girl? Pinch it. A-nis, tha agam ri cuimhneachadh mar a chluicheas mi Assassin's Creed Valhalla. Right. Okay. Yes. Oof. Oh, oh, yep. Chan eil mi really. Oh, sin sin. Sin mar a nì thu dodge. Right. Okay. Okay. Well, tha e san uisge a-nis. So, dh'fhaodte gu bheil sin math. Right, dè na cumhachdan eile? Oof. Oops, oops, got it. Ah, okay. Sin mar a nì mi sin. Okay, okay. Faighinn cleachdte ris a-rithist. Uill, sin agad e. A rèir choltais tha comas agad a-nis stad a chur air na, caran, na h-animations sin nuair a bhios tu a' cur às do dhuine. Dè tha thu a' dèanamh agad? Okay, sin sin. Sin sin. Oh, bhobh. So, dh'fhaodte gun dèan mi sin, oir tha iad caran caught up. Tha co-dhiù. Again. Can I aim for? Okay, well, sin. Sin last night. Nah. All right! We have what we came for! Let's go! Okay. Well, a rèir choltais tha sinn deiseil air an taobh seo. A bheil e?